Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg hmov tshua. Ntawm no kuv yuav los muab ib zaj lus paub qhia txog rau peb sawv daws. Zaj lus paub no hais txog hais tias khau raj ntseg los yog khau qhov ntsej. Tib neeg lub pob ntseg los yog qhov ntsej, yog ntev ntev koj mam hnov khaus khaus ib zaug, koj saib kom zoo zoo, tsis pom muaj sawv pob, tsis pom kab tom los yog tsis pom pob o qhov twg li. Tab sis nws ho pheej khaus khaub tag li. Tej no nws tshwm sim txawv txawv yuav qhia ib yam hauj lwm tshwm sim tom ntej los yog sai sai rau hnub tom qab rau koj. Peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no kuj muaj qee leej coob tug luag yeej paub txog txoj kev saib yaig khau ntawm lub pob ntseg. Tab sis kuj muaj coob leej qee tug luag tsis tau paub txog txoj kev khau pob ntseg los yog khau qhov ntsej no. Cia tsis pub nkim lub sij hawm, nej tig los mloog kuv tshooj channel no, kuv yuav muab cov lus teb qhia rau nej nram qab. Nqe ib, khau sab pob ntseg lauj thaum lub sij hawm 23 moos mus txog rau 1 moos ib tag hmo, mas yuav muaj leej twg tseem nco nco thiab tshua txog koj heev. Nqe ob, khau sab pob ntseg lauj thaum 1 moos mus txog rau 3 moos, npaj siab koj tus kheej yuav tau muaj kev saib laj los yog sib tham nyob rau tom ntej no. Nqe peb, khau qhov ntsej thaum 3 moos mus txog rau 5 moos yuav sawv ntxov. Ua zoo saib tsam koj ho poob nyiaj. Nqe plaub, khau qhov ntsej thaum 5 moos mus txog rau 7 moos sawv ntxov, koj yuav tau ceev faj los yog ceeb rau yam koj tsis tau paub, tab sis nws ho yuav tshwm sim rau koj paub sai sai no. Nqe tsib, 7 moos mus txog rau 9 moos sawv ntxov, npaj koj tej hauj lwm los yog koj yam hauj lwm koj yuav ua kom zoo zoo, vim hais tias koj yuav tau mus kev deb lawm. Nqe rau, khau koj lub pob ntseg sab laug thaum 9 moos mus txog rau 11 moos yav hnub ntseg, yuav muaj qhov tsis zoo, koj yuav tau ntsib tej yam tsis zoo. Nqe xya, khau koj lub pob ntseg lauj thaum 11 moos mus txog rau 13 moos, koj yuav muaj kev zoo siab, yuav tau tos kev zoo siab sai sai. Nqe yim, khau pob ntseg sab laug thaum 13 moos mus txog rau 15 moos yav yuav tsaus ntuj, yuav muaj kev zoo siab pab rau koj. Nqe cuaj, khau pob ntseg sab laug thaum 15 moos mus txog rau 17 moos yav qaib yuav nce cooj pw ntawd, koj yuav tau txais kev mus ncig teb chaws ua si, tab sis koj yuav tau xav kom zoo zoo tsam koj ho plam tsis tau nrog luag mus ncig ua si. Nqe 10, khau pob ntseg sab laug thaum 17 moos mus txog rau 19 moos, ua zoo tej zaum koj yuav poob me ntsis nyiaj. Nqe 11, khau koj sab pob ntseg lauj thaum 19 moos mus txog rau 21 moos, koj yuav tau poob ib pluas noj los yog yuav tau ua ib pluag noj rau luag lwm tus. Thaum 21 moos mus txog rau 23 moos. Txhua yam phem yuav dhau mus lawm. Tom ntej no koj yuav npaj siab txais tos txoj kev zoo. Saum no yog txoj kev khaus pob ntseg los rau ntawm tib neeg sab pob ntseg lauj xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus thaum tau hnov zaj lus paub no, nej ho yuav tshawb kuv tshooj channel no mus zuj zus los yav tom ntej. Cia peb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm thiab zaj lus paub khaus sab pob ntseg xis nyob rau kuv tshooj channel no rau hnub tom ntej sai sai no thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.